Дзӕуджыхъӕуы мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Байаты Альбинӕйӕн. Кадджын мадзал ацыд абон. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны хъӕппӕрис разынд республикӕйы адӕмон артист Саутуалты Асланмӕ. Ирон национ хореографийы ирд стъалыимӕ бирӕ азты куыстой иумӕ. Йӕ фӕндимӕ йын сразы сты республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ паддзахадон ансамбль «Алан-ы». Ӕрбамбырд сты, йӕ аивадӕн ын стыр аргъ чи кодта, уыдон. Радзырдтой Байаты Альбинӕйы тыххӕй мысинӕгтӕ. Абон йӕ ном куыд ӕмбӕлы, афтӕ срӕсугъд кодтой. Мӕ рох махӕй куыд никуы уа. Мӕ фӕлтӕртӕ хъуамӕ кӕсой, афтид кафӕгы хуызӕн нӕ уыди, фӕлӕ царды мидӕг диссаджы сылгоймаг, кӕцы у фӕзминаг нӕтӕккӕйы фӕсивӕдӕн, ахӕм сылгоймаг. Уый уыди махӕн нӕ Сатана. Ахӕм хъуыддӕгтӕ бирӕ нӕм куыд уой Хуыцау зӕгъӕд. Нельзя забывать своих людей, людей, которые сделали для республики очень многое. Мы радовались тем успехам, которые всегда, приезжая с той или иной страны, она рассказывала нам.